Wrth gwrs, fel mae pethau wedi datblygu, ych chi'n cael ffrogau sydd wedi dylanwadu gan y crysau sydd erbyn hyn ddim hyd yn oed yn shirt wister. A reswm am hynny wrth gwrs yw, mae'r colur wedi dod bant ar y ffrog. Serch hynny, mae hon yn llwyddo oherwydd mae gymaint o elfennau arni sy'n gweithio mor dda. Mae cyfuno lliwiau annisgwyl wastod yn gweithio'n dda, a drwy cyplysu hynny gyda patrwm diddorol a stripe i chi wir ar eich ennill gyda'r ffrog yma. Mae'r stael yn medru mynd â chi i sawl achlysur, unwaith eto yn mynd i fod yr un mor stylish adeg un blwyddyn nesaf. I fi wrth fy modd yn cymysgu lliwiau hifennog a mae'r wisg yma at yn ddanti yn llwyr. Crys T a trwser i gyd mewn lliwiau anarferol ond sydd gyd yn gweddu gilydd yn hollol berffaith. Un ffordd mae'r crys ar gyfer y dynion wedi cael ei addasu yw cael ei gwisgo fel overshirt. Mae hyn yn gret yn lle gorfod gwisgo jacket mwy ffurfiol, a fan hyn y pocedi patch yn adio at yr olwg. Mae'r enghraifft yma unwaith eto yn gweithio oherwydd y lliw nes ag at y crys T gwyn, mae gwyn wastod yn creu cefndir gwych. Mae'r dynion llawer mwy hyderus ar gyfer lliwiau erbyn hyn, a'r trwser pinc sydd wedi dylanwadu gan hifen yn edrych yn wych. Yn aml iawn, does dim angen lot o ffws na ffwdan ar pilyn o ddillad os ydy'r defnydd yn gweithio, y patrwm yn gweithio, a'r lliwiau yn gweithio nes ag at ei gilydd chi ar eich ennill. A gyda'r ffrog yma, mae'r cyfan wedi dod at ei gilydd ac yn gweithio yn fy marn i yn berffaith. Dyma chi ffrog sydd yn hawdd i wisgo oherwydd y toriad hyfryd ac wrth gwrs y stael hir maxi sydd at ddant gymaint o bobl. Mae pwysau y defnydd yn dda fan hyn am hwnna hyd yn oed yn cael ei adlewyrchu yn symudiad y ffrog. Mae'r ddau liw yn trawiadol nes ag at ei gilydd ac fi wrth y modd ar belt ffurfiol sydd yn y defnydd a sy'n cael ei dylanwadu gan y 40au.